Pak Sutejo asal dari Ngawi nggih, Jawa Timur. Ngrambe Ngawi, Jawa Timur. Bapak sudah konsumsi produk Biosipres kira-kira berapa lama, Pak? 1 bulan lebih. 1 bulan ini nggih tepatnya kurang lebih. Ya, kira-kira apa yang dirasakan setelah minum produk Biosipres, Pak? Banyak perubahan. Nggih. Banyak perubahan, lebih sehat. Lebih sehat Ya. tentunya. Melihat sudah cerah. Nggih. Segala kegiatan suka terminat sambat. Dulu lemah. Nggih. Mau bergerak lemah. Seandainya pemain bola dulu menjemput bola, sekarang mengejar bola. Ya, alhamdulillah. Keluhan untuk sakitnya apa aja, Pak? Tidak ada keluhan. Sudah ada. Sebelumnya apa kira-kira indikasi Yang sakitnya? lemas, sakit, sok kram otot sekarang sudah tidak. Alhamdulillah. Batuk setiap hari manggung, sekarang 3 hari sekali itu pun tidak batuk. Terus kemarin ada gangguan pencernaan sehingga kesukaran pembuangan BAB. Sekarang sudah lancar. Lancar. Itu konsumsi yang Biosipres pil ya, Pak? Iya. Oh. Itu ya pagi 2, malam tidur, 2. malam 2. Kalau untuk yang Biodrop sudah pernah merasakan, Pak? Yang ini tetes belum? Nanti bisa dicoba kalau untuk Biodropnya. Ini untuk proses detok, Pak. Ya, lebih dahsyat lagi. Terima kasih, Pak, untuk sedikit testimoninya. Iya, kembali. Mudah-mudahan sehat selamanya. Ya, amin. amin.